Hello guys, nong joto nono sari kaham tesa hanya halam soko ani channel ni video no bahanyo paithak jorti logi rui ani video no nai tongdi tini hingke angta mui song norok nai tongka hingke saimanai hingke norok bai mui song pro malai sinai tumani me chips dele no mani ma chawbla hingke tabuk morok sabai akoi mamui song nai ta be nai tongde nok no funogano direct mamui song pro malai sinai norok bai alu tai ko tok bahan ang musongrai uko yango hingke mosorok khwlai paikha pyas rok ready hingke nai tongdi norok tabuk ang musong ranai tabuk hingke ang tabuk sagranai sung tabuk karai tungkhang hingke sung oro thogronai ja thogo chalugoi songnani hingke sung tabuk oro karai tungkha thogoi sinai tabuk thogronai oro naide ani khuksi prak kuchung angi tongkha tamni bagai hinke ani khuksi phati udo hinke ani problem hinke ang daily no bechle ma fluta hinke ani problem se hinke ba haidi ba hinke norok tamni baide ani khuksi tam sik singkaine Yes, pisang kugra pun metal korisang. Omo so hujak no khrinai ja. Omo so hujak o jaga o bebak no tongo ba omo no sang khrinai ja. Masarok baca angka bokisa munga tulta mane kaham ke jader mojinan tamno no an funugana na jebuti intongha mangane bwkha ke mojigatun inko dai bokisa mojigatun ni sungtabo o jagao je kurmani omono te sa sakuruboi ulo ronai ta besingono tabo omono bisa sakurubnai oke sakuruboi ruruna runai ta ko sakoria ko ulo tok bahan ko dinai ta maring ko samaje hasang tongo saida dia nai tong denok ka an video mamu songmani chamani amte yonok nai jeta ang khlayo omon rong nong nai ta jenro an video no bo like rok share rok comment rok khaji ja ang video khayo amon norok bai joton share khlayo ga norok ka han ke mundi nai tai ko bahan ngai jengbono tabuk tok bahano okarayo lojisna ja jengbono tabuk bahan itu mix khana de jengbono tabuk bahan ke koloi nong janthana ro mangkha ke botabu kisa bono sentabu kisa pulubui lumaika sengbono tabu serap sembagai tok bahan ni jade somos rok hamna doke sengbono ta thuklu dikha bai
disruption pada khulugai masa hoi mani amino sen aro rojina ke nai tumiro ge sinta bo thajin sorok kholo mani ge sinta kisa nai legrana ge sinta tabo oja babo masa fuja butina dana rojina cái tabu cái ăn thấy xin lo nước nè cái tabu cái củ alu đi xin nó ta có alu cái gì nè ông giờ tôi nói xuôi ác quấy để đi khởi ra tabu bono cái không có con này look करके गाना पे फोन टेलीफोन nukhuna munya फोन भी गाना खा दिखे को मोय तो bahan लाय आलू संगो बे संगना तापतिशा खलब देगनाय nggak kalau karena yang nggak ang mai box saya kata hai ini tadi nggak ang sorok khulu nai gina alu lumani nai jadi aku nggak tabu sebelum kita kalau kena cek terus nggak tak sekolah kita hanya kan kalau kami dengar nggak bom nodi tu hatu ta hai ro ba nka ta bun ni moi bu te ram ka no bu khana ka she nka ni nka ngona ta bo bu te ri ni ta nai bu te cho wa sa tan che ya ko sai ri ba nka ta ta khola bu to ni nai ngabo ada nak mun tong kita kutu ke konin ku munya nai laji tambang tong nuka miung ai mung busana ko busuk hamza boro ai mung no si hai bangjak na de ai mung bo busuk khasa kai tong na ji ko ai bang mok ti lai jak ko yang sila lai jak bo tabo an mui butiri mani nai legrana kutuk tong boy ko alu bumka alu ketal bela alu bo kai ma butira nang khang ka ke ana mon khata yang ko mai bo na nai kai ko ku dai nya gare na de ma yang na la gari ko kaya le ana moi mon kha butu peda alu ni peda sebelum ni chana ro ka oke kanya le ana moi mon kha ko ana moi mon kha ego ta khola bi ba kha ana moi mon kha